Nyob zoo na yom kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tsis hais nyob rau lub teb chaws twg ib yam nkaus na yom. Zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej sawv daws na yom. Zoo siab tshaj plaws, vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog li no hnub no kuv zoo siab uas kuv los ntsib nej no kuv yuav muab ib qho lus tseem ceeb los yog tias ib yam tshuaj uas kho tau ib tug mob zoo zoo coj los piav rau nej sawv daws tau mloog thiab tau paub txuas mus ntxiv na yom. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ua siab ntev nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus thiab. Yog li no, kuv tus kwv no nws kuj yog hais tias mob tsib ne yom. Nws kuj tau mob tsib hnyav kawg nkaus thiab. Nws kuj tau mus kuaj nyob rau tsev kho mob los yog tias nyob rau hoo maum, cov phej maum los yog tias cov nais maum lawv kuj hais tias kom nws muab phais no yom, muab phais lub tsib pov tseg. Tab sis peb ua neeg nyob yog hauv yus lub nrog cev no nws tsis muaj ib yam khoom nyob los yog tias yus lub nrog cev nws cov khoom nyob tsis txhua lawm yus yeej tsis xum npus los yog yus yeej tsis txwm pua lawm thiab na yom. Ces nws kuj tau piav rau kuv, piav rau kuv ces nws kuj hais tias yog coj tuaj kuaj nyob rau hoo maum ces lawv kuaj ces tias mob tsib lawm no ces nws kuj ho muab piav piav rau kuv ces kuv thiaj li muab tau ib qho tshuaj na yom. Tsis muaj tus tshuaj ces tsis pom qab piav thiab, ho tsis paub lub npe tshuaj thiab ces tsis pom qab piav thiab. Ces nws kuj thiaj tau muab qhov nyuag tshuaj ntawd coj los rau nws haus ib pob sim li ntawd na yom. Kuv kuj tau mus nrhiav cov tshuaj ntawd los rau nws haus ib pob sim tag ces kuv thiaj nug nws tias ua li cas xwb puas ntxim no. Kuv tus kwv no nws kuj tias, koj cov tshuaj zoo kawg nkaus li, kuv haus ib pob no ua rau kuv paub tau hais tias kuv zoo lawm, ces koj rov qab mus muab ntxiv no. Kuv kuj tau rov qab mus muab li ob pob los ntxiv thiab ne yom. Muab rau nws rhaub haus ces nws kuj haus cov tshuaj ntawd ces kuj ua rau nws zoo. Nws zoo ces nws kuj rov qab mus kuaj nyob rau hoo maum. Ces lawv phej maum lawv kuj tias, ua koj lub tsib zoo lawm, yog koj muab tshuaj dab tsi rau ho zoo no ces nws kuj tias kuv muab tshuaj ntsuab xwb no ces lawv muab kuaj ces lawv kuj tias koj lub tsib mas zoo lawm na, tab sis tshuav koj lub siab tsis tau zoo na, mob koj lub siab lawm thiab. Ces nws thiaj rov qab los na yom, nws kuj yog ib tug neeg txom nyem thiab pw tsis tau hoo maum thiab. Lawv kuaj ces lawv yeej tias kom muab lub tsib phais pov tseg xwb no, tab sis mas nws qhia rau kuv ces kuv kuj tias tsis phais los kuv mam muab tshuaj rau no, ces kuv muab tshuaj rau nws lub tsib kuj zoo na. Tab sis lawv kuaj ces kuj rov qab mob lub tsib, mob lub siab na yom, tsis yog mob tsib na, mob lub siab. Ces nws thiaj hais li ntawd rau kuv, kuv thiaj rov qab muab cov tshuaj no rau nws haus. Kuv hais rau nws tias koj lub tsib tsis tau zoo ces koj lub siab thiaj li mob xwb. Ces koj haus tau koj lub tsib zoo lawm ces koj lub siab yuav tsum zoo xwb. Ces kuv hais li ntawd ne yom, ces kuv thiaj rov qab muab tau ob pob xwb na yom, muab tau ob pob ntxiv rau ces tag nrho yog uas peb pob xwb. Muab tau peb pob rau nws haus na, ces kuj ua rau nws lub tsib los kuj zoo, nws lub siab los kuj zoo na yom. Kuj ua rau nws rov qab zoo, tu qab zoo li thaum tsis tau mob ntawd lawm. Qhov no kuj yog ib qho tias zoo tshaj plaws na yom, kuv ib tsoom phooj ywg los yog hais tias tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv, yog nej muaj txheeb muaj ze, muaj kwv muaj tij, me tub me nyuam leej twg ho mob siab los txhob siab deb na yom. Nug nug kuv tau kuv tuaj yeem yuav pab tau nej ib yam nkaus thiab yom. Nej mus kuaj nyob rau hauv hoo maum yog tias yog li ntawd lawm kuv yeej yuav tsum tuaj yeem muab tshuaj yuav pab tau nej thiab. Tab sis kuv tsis paub npe tshuaj thiab kuv tsis pom tus tshuaj ces kuv tsis muaj tus tshuaj, yog qhov no ces kuv tsis pom qab muab qhia rau nej na yom. Tab sis yog leej twg ho muaj tus mob zoo li no hu rau kuv na, kuv tuaj yeem yuav pab tau nej thiab. Nej mus phais nyob rau hauv hoo maum los yog hauv tsev kho mob, nws yuav ua rau yus lub cev tsis muaj cov khoom ntawd txhij, cov khoom ntawd txhua los yog yuav ua rau yus lub dag zog nws yuav tsis muaj thiab na yom. Tsis tag ntawd los nej kuj yog tias poob nyiaj ntau thiab na, nej tuaj muab tshuaj ntawm kuv los yog tias kuv muab tshuaj rau nej kuv kuj tsis yuav kim thiab, kuv kuj yuav pheej yig thiab xwb. Yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab tias nej cov ua phooj ua ywg los yog tias tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws yuav muab lub dej siab txhawb nqa kuv thiab yom. Kuv tus kwv no thaum nws tsis tau mob nws lub qhov muag kuj tsis zoo no na yom. Peb ua neeg nyob pum kwv tij, tsis yog tsis muaj mob lub siab lub ntsws los yog tias lub tsib ces lub qhov muag dawb paug xwb na yom, dawb paug dub nciab xwb. Tab sis tus kwv no nws kuj yog tias mob tsib na yom, kuj ua rau nws lub qhov muag mas dab rhuv xwb na yom. Cov neeg mob tsib thiab mob siab mas lub qhov muag dab rhuv li no xwb na. Dab rhuv li no xwb. Yog muab tshuaj rau qhov no zoo lawm ces zoo xwb na yom. Cov laus los yog tias cov hluas los yog li cas yom, mus kuaj nyob rau hauv hoo maum lawv hais tias hauv lub tsib hauv muaj pob zeb no, tab sis mas hauv neeg tsis yog muaj pob zeb os ib tsoom phooj ywg, ib tsoom phooj ywg los ib tsoom niam tsoom txiv, nws tsis yog pob zeb. Yus cov dej uas kua tsib ntawd na, nws ntev ntev lawm ces nws nyob hauv ntev ntev lawm ces nws txawj khov na, nws txawj khov li tej zeb taub txuab los yog txawj khov li tej dab tsi ntawd na yom. Nws txawj khov, nws txawj khub, ces nws cia li zoo li uas tsib muaj pob zeb xwb na. Mus kuaj nyob rau hoo maum ces tias tsib muaj pob zeb no tab sis tsis yog li ntawd. Nws yog yus cov kua tsib ntawd nws nyob ntev ntev ces nws khov xwb na. Yog tias tus twg tsis paub tshuaj ces kawg mus hoo maum ces lawv muab tev pov tseg xwb, lawv muab phais muab tev pov tseg xwb. Tab sis kuv kuj muaj tus tshuaj zoo zoo no na yom, yog leej twg ho muaj cov mob li no los txhob siab deb thiab hu kuv tuaj yeem yuav pab tau nej na yom. Muab cov tshuaj no mus haus xwb ces yuav rov qab mus ua rau nej cov kua tsib no nws yaj zoo li qub. Cov twg ho tias khov lawm los nws rov qab yaj zoo li qub ces rov qab ua rau nej lub tsib rov qab zoo, lub siab lub ntsws, lub siab ntawd nws kuj zoo, ua rau nej sawv daws lub zog rov qab muaj pum kab tib li qub los yog tias rov qab muaj zog zoo li qub na yom. Kuv los tham kuv tus tshuaj me ntsis hais txog kho mob tsib thiab mob siab me ntsis no rau nej sawv daws tau paub xwb na yom. Kuv ib tsoom phooj ywg, kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav txhawb nqa kuv los yog txhawb nqa kuv ua ntau zus lawm yav tom ntej. Vam thiab cia siab tias nej yuav tsis tso kuv tseg thiab, ho kuv los ib yam thiab na yom. Kuv yeej muaj txoj kev zoo siab, vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb yom. Ua dab tsi los tau raws li lub siab xav xwb na. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua qhov tshiab ne yom ib tsoom phooj ywg, sawv daws nyob zoo.